luar baguri kahora lek hearong nitum kahumri da mahut nangeru nangetai aluhi nang karisip lagi besen beningang samdu tapi gicho jun kado kawe nang pianta misen isi culong ma natum kege lompo langita Ano bangke cuet jun iglo donatum riso yang atum hem arkok po ukor yang atum mangsi hem narkok mitur bang lang mitur non ke cuet jun lo donatum hem arbungar pheche dampo pro nilitum ta lasiadak lekhiasor sarphu akli mangphar kado kawetum an phanta ningkang sam akadom pijir kanglo alang litum kaya por kaita pachoklem pachodam minang lapet alang litum ki klem kita malong anta arnam ningkang sam ahir demi alang litum long pedonang kardom Đây, đón rạp trong cái tay được lửa.